Inussivik tamassa pikkunarnerujaaqqissaarutissaqapajaarpoq. Qujanartumik inuppassuit isaanikuupput, suli issiavissaqalaaraluarpoq, kisianni uani assimi takusinnaavugut illersuisut piareersimalluarlutik tumorparpaartulersuullugu tamassa qiimmassaapput, kissassertut una unammiffiusussaq maannakkut qimakkallarlugu anillaqqareerput, kalaallit atisaajartarfimmut nilliaqatigiikkiartorsinnarlutik iseriartornissaminnut. Uani unamminermi. Aamma Mathias. Usussaapput taamaattumik neriunniarta dommerit, una unammineq aamma taanna immaqa ilimagisinnaavarput timi atungaatsiarlugu uani unamminermi unammisoqarumaartoq. Suu, tassa una unammineq pingaaruteqarnerpaaq tamanut. Tamarmik timikkut sakkortoorujussuarnik takusarumaarluta. Uruguaymiut siulliullutik maannakkut unammiffimmut iserput, taakkulu piareeriarmata maannakkut kalaallit iseriartornissaminnut. Saariarti. Qanormita nikitutigisinnaappat. Aana Minik Dahl iseriartorpoq. Qanunnguaq Christiansen seeqqumigut ippigisaqarami suli tusialluni iseriartorpoq, qularnarpoq uani unamminermi isersimasinnaanissaa. Suu. Milan Olsen. Uani arsartut tamarmik atorfissaqartinneqarput. Johannes Groth. Akutana Kreutzmann. Kreutzmann. Isiginnaar. Nipi. Marco Geisler. Lukas Aqqa Lings. Tassalu unammineq qilanaarisarput. Erniinnannguaq aallartittussanngorpoq. Unammisuusussat imminnut ilassereeriarpata. Uani unamminermi aqqutisuusussat Kroatiaminngaanneersut Matija Kopica aamma Boris Milosevic aqutsisoraluit una unammineq pingaaruteqaqisoq. Ajugaasut semifinalimut anguttutut oqaatigineqarsinnaalissapput. Naligiiginnassappata isertitat naatsorsorneqarumaarput. Kalaallit massakkut misilittarneqalerput piginnaasaat suli unammillerneqanngillat, massakkulli nuna ajunngilluinnartunuulerput, misilitsinnertut taaneqarsinnaavoq. Tassa kissassernerit nalaanni sungiusaasuusut oqaloqatigisaraluarpugut unamminermut taktikkikkut qanoq pilersaarusiorsimanersut assersuinermi 5-1 imaluunniit 6-0 atorniarneraat assigiinngitsunik apersortarlugit, kisianni malunnarpoq Uruguaymiut sungiusaasuannut allaat José Botellara taanna aamma pimoorussilluinnarluni qallunaatoorlugu koncentrererluinnarluni kissassernermi arsartuminut piareersaavoq aammalu akornusersorneqarnissani kissaatiginagu tamanna paasinarluarpoq. Una unammineq pingaaruteqaqimmat sungiusaasumut ilanngullutik piareersarluartorujussuupput Paraguaymiut. Kisianni aamma inuiattut erinarsuupput atorneqarmat aatsaaginnaq takusinnaalluarparput kalaallit allaat sikorngiullugu inuiattut erinarsuupput atorpaat. Suu. Pissanganeq, immaqa minutsit siulliit malunniusimaalaareerpat neriussaagut, atavallaassanngitsoq pissanganeq, tupinnanngilaq pissangasoqassappat kisianni taanna unamminermut. Illo Rosing isersimaqqaarluni takusinnaavarput. Qularnanngilaq aamma iserumaarpoq Aqqalu Sandgreen. Fløjigillaaqigatta neriussaagut aallartilluarumaartut. Milo Rosing tikilluaqquarput. Unammineq aallartippoq, Uruguaymiut siulliullutik pinioraallutik maannakkut aallartipput. Musa Aannguup eqqartoriigaa nummer 24 kiatilik Alejandro Velasco. Uanga unamminermi takussavarput qanoq takutitsilluartigiumaarnersoq. Isak Olsen! Kalaallit saassussipput Minik Dahl Høegh. Assersuisut eqqorsinnarlugit arsaq animmat teqeqquaninngaanniit kalaallit arsamik aallartitsisussanngorput. Lars Ole Lyberth, Akutane Kreutzmann, Nuka Heilmann. Nuka Heilmann saassussinermi isersimatinneqarpoq. Angajua ippassaq arsarluaqaaq. Nuka iluatsitsinngitsuussagaluarpat piareersimalluartumik paarlatsissamaateqarpoq. Rundgang. Aammalu eqquinnartoorlugit. Nuka Heilmann. Kisanngorutigivilluni aamma isertitsivoq nummer 22. Sebastian Vecino. Minik ajunngivissumik misiliigaluarpoq assersuisuulli siulliuffigivaa. Aamma Uruguaymiut arsartui mikinnginnamik. Suu. Kalaallit anginersaat angeqqatigeqqallugit, Uruguaymiut arsartoqarput. Kalaallit periarfissarsiorput. Akutane Kreutzmann kiserngorpoq. Iluatsinnaguli. Iluatsinngitsuulaarlugu. Ajunngivissumik taanna ammaariarneq. Naammassigaluarpaat arsaq apuutinngitsuuinnaramiuk. Suu. Stemningi. Pissangarpasippoq assut. Suu, stemningi malunnarpoq qaffasippoq isiginnaartunullu tassa eqqartorluarneqarnikuuvoq. Una unammineq pingaaruteqarluinnartuusoq. Ilimanarpoq aamma angerlarsimaffinni fjernsynikkut isiginnaartut aamma pissangaqataasut. Aajuna Angutimmarik Kreutzmann. Angutimmarik Kreutzmann. Straffe. Minutsini marlunni anisitaasariaqassaaq. Aap, minutsini marlunni anisitaavoq. Nummer 19, tassaasoq Rodrigo Bosayala. Minik Dahl Høegh marloriarluni isertitseriareersoq, maanna pingajussaa isertitseriartussanngorpoq, tamatumuuna straffiuvoq, arsaq apuuttariaqarpoq. Minik Dahl Høegh, isertitami siulleq. Kalaallit aallartipput. Isak Olsen ajunngivissumik Angutimmarik Kreutzmann takugamiuk arpatassippaa. Assut Isak Olsenip tunniussillaqqinneraa uani unamminermi pingaaruteqarpoq aamma iluatsilluassasoq. Takussavarput Uruguaymiut qanoq utipallallaqqitsiginersut arsaq annaagaangamikku kalaallit. Suu. Oqilasoortaat periarfissaqarsinnaapput arsaq annaariaraangassuk sukkasuumik saassussisarnissamut. Dommerip talini kivippaa. Andreas Lorentzen sungaartumik tunineqarpoq. Uruguaymiut. Dommerip talini kiveqqareeramiuk kiveqqaannartussaagaluarpaa aatsaannaq. Krydsiminngaanniit nummer 24-mut soorlu ingerlateqattaartarniaraat annaavaat. Kalaallit arsartiguaat. Krydsi atorlugu nummer 24-mut ingerlatinniaqattaartarniaraat soorlu ilimanaqannersinnaasoq. Suu. Uani Minik Dahl Høegh misileraanera neriuppunga unissanngitsoq atorfissaqartipparput. Aammalu qiviarneqanngitsoorluni. Qujanartumik iluatsinngilaq, kisianni strafferlutik isertitseriartussanngussasut nalilerneqarpoq, aammalu Andreas Lorentzen minutsini marlunni anisinneqarluni. Uani eqqumaffigineqannginnami kisimiivilluni taanna isuata tungaaniittoq saassussigami. Suu. Andreas Lorentzenip taanna akisussaaffia avataaniikkaluarpoq, taakaniittuusup isumagisassaraluaa. Isak Olsen! Isiginnaartuni nuannarineqartuarpoq. Kalaallit Uruguaymiullu tamarmik ataatsimik anisitaasimasortaqarput, Uruguaymiut sekundit tallimat qaangiuppata tamakkersinnaalissapput. Isak Olsen tassa massakkut takusinnaavara kissassernerminili pimoorusseqqissaarluni koncentrererpoq. Piareersimaqqissaarpoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerugamik sekundit ingerlaterusaartinniarnissaat atorniartariaqassavaat. Nuka Heilmann iserpoq. Målmand anisikkallarlugu Iqalunnguaq Christiansen titarnerup killinganut maannakkut isertinneqarpoq. Arsaq annaaneqarniariartoq. Målmand taarseriartukallallugu piariipallannissaq pingaaruteqartorujussuuvoq. Suu. Sunamita maannakkut tunioraanneq atorniarpaat. Akutaaneq Kreutzmann. Minik Dahl Høegh. Akutaaneq Kreutzmann! Isertitaa siulleq. Andreas Lorentzen anisitaaqqanerani Iqalunnguaq Christiansen isersimatinneqarpoq. Suli seeqquni ippigilaarmagu neriussaagut akornutigivallaassanngikkaa. Minutsit tallimat sekundit 30 ingerlareersut kalaallit marloriarlutik siuaqqapput, Uruguaymiut suli maannamut talisaateqaqqasut. Ai, kisianni attoraluarpaa. Christian Rostagno uani isertitsimmat unammisut naligiilerput. Målmand anisikkallarlugu. Maannakkut kalaallit arfiniliullutik saassussinermi tunioraapput. Kalaallit arsaq ingerlaartippaat, aftaleqarput. Tamakkersinnaaleramik Isak Olsen målinut isereerpoq. Akutaaneq Kreutzmann misiliigaluarpoq. Målmandiatali nummer 16, Felipe González. Arsaq katappaat, kalaallit kontrarput, Lars Ole Lyberth. Isertittugu Nuka. Periarfissat taamaattut takkuttut tassa atorluarnissaat pingaaruteqartorujussuuvoq. Uruguaymiut sumik periarfissarsiorniarnerpat aportaangajalluinnarpoq nummer 24, Arianto Velasco. Uani malunnarsereerpoq Uruguaymiut arsartariaasiat Europamiunut assingusorujussuusoq. Krydseqattaarnerit arsaq ingerlaartillugu. Utaqqisinnaassuseqarlutik arsarput. Isak Olsen! Aallartilluartorujussuuvoq. Panamerikamiut pissartanngorniuttarnerit arlallit kingulliit. Uruguay kalaalliniit inissilluarnerusarnikuuvoq. Ukioq manna tamanna allanngortariaqarpoq. Ilumut. Tassa una ajugaagunikku Brasiliamut unammineq kiserngoorutissaaq. Tassanilu etsinngortussat tonngortussat inissinniutissapput. Minik Dahl Høegh iluatsinnaguli. Nikalluunnagu tassa misileraanginnartariaqarpoq iluatsippat. Suu. Tulleriiaaginnarlutik isertitseriartussaassakkut titarneq qaangerneqaqqusaanngitsoq qaangerlugu assersuisoqarmat. Isak Olsenip straffe ataaseq annaatereerpaa. Aappassaa aamma asserniassagaa. Suu, anføreriat Nikolas Fabra. Ai. Aamma kusanavissumik isertikkamiuk. Nikolas Fabra uani unamminermi isertitsimmat. Unammisut tamarmik pingasoraarlutik naligiilerput. Tassaasiit pissanganartuummat unammineq minutsit sukkapput. Aap, minutsit qulingiluat ingerlareerput. Minutsit qulingiluanngoriikkalerput. Minik Dahl Høegh, Akutaanik Kreutzmann, Nuka Heilmann, Milo Rosing. Ja! Kusanavissumik Milo Rosing isertippaa. Tikinissilluaqalu. Ingasak. Tassa Milo pilisarnaatigigamiuk arsaq paareqqaalaariarlugu målmandi ammoorpat qummut inissilluartarpai. Sunamita Uruguaymiut maannakkut aallarteriassavaat. Aamma inissilluaqigamiuk. Assut taanna nukittorpasippoq, titarnerup killinganiittoq Gabriel Chaparro. Minik Dahl Høegh. Isertitsivoq. Ja, isertitsivoq. Uani unamminermi isertitaasa aappaat kalaallit målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Tassa Minik aallartippoq. Uani arsartugut qasulissappata, qasuersaartinneqassappata ernumananngilaq. Miki Heilmanneqarpugut aamma. Silataaniittut eqqarsaatigivakka. Backimi taakani kalaallit iluarsisassaqarput assersuinerminni. Minik Dahl Høegh isertitsivoq. Tassa aallartippoq Minik. Kalaallit målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Kalaallit Nunaat arfinilaartitsivoq, isertitsivoq Minik Dahl. Uruguaymiut massakkut arsaq ingerlaartippaat. Eqqissilluinnarlutik arsaq aallartippaat. Aallariasaaraluarpoq nummer 13. Tassa taamatut arriitsunnguamik arsaq ingerlattuusaariarlugu sukkatseriasaarlutik pakasaariasaarnissaat assersuisut sillimaqqissaarfigisariaqarpaat. Suu. Aammalu nummer 19. Immaqa periarfissaasariaqarpoq angutimmaat Kreutzmannip assersuinermi taarserallalaarnissaa uani kingullertigut qaangerneqallattaalaarami. Suu, aamma taakani arsartuikkamik nummer 24. Taakani tungaaniikkami aamma ulorianarami oqimaallunilu. Saniatigullu sukkasooq nummer 19. Tassaasoq Rodrigo Botaera. Lars Ole Lyberth, Milo Rosing. Ja. Isertitsuulumi. Eqqartoriikkatsitut Milop takutittariaqarpaa. Toqqagaq eqqortuulluni. Massakkut takutereerpaa isertitseriarnerit siulliit marluk isertippai. Neriunniarta unammineq naallugu taamatut ingerlajumaartut. Tassa Uruguaymiut isertitsereernerisa kingorna arsap aallartipallannerani isertitat marluupput taakani saamiata tungaani assersuinermi kalaallit iluarsisassaqarput. Suu, nummer 36 isertitsivoq Christian Rostagno. Rostagno. Tamarmik arfineq-marloraarlutik maannakkut naligiipput. Arsaq aaqqitassalaarmat. Taarserniarpaat. Kalaallit aallarteqqipput. Minutsit 13 ingerlareersut tamarmik arfineq-marloraarput, minutsit 13 målit katillugit 14. Isertitsisoqalaavissorniarunarpoq taamatut ingerlaannassappata. Nuka Heilmann, Andreas Lorentzen. Iluatsinngilluinnaqqissaarpaat. Suu. Isiginnaartuassunik pitupput. Akutaaneq Kreutzmann, ja, isertittuulumi. Isertitami. Aappassaat. Aappassaat. Kalaallit målimik ataatsimik siuarsimaqqilerput. Tamatumuuna assersinnarlugu kalaallit arsaq tigoqqittariaqarpaat. Assersuinermi kingullertigut Uruguaymiut saassussigaangata målernermik kinguneqartarami. Suu. Assiginissamut piffissanngorpoq. Assersuisut talerpiata tungaa matusariaqarpoq. Isak Olsen aamma atorfissaqartipparput massakkut tigooraaleqqinnissaanut aallartilluaqaaq. Suu, assersuisuminilli aamma ikiorluarneqartariaqarluni. Suu. Dommerip talini kivippaa. Tunniussinerit immaqa sisamat amigaataapput. Isak Olsen. Milo Rosing kisinngorluunnilu. Ja. Isertittuulumi. Ja. Milo Rosing. Isak Olsen kusanartuinnartumik arpatallippaa. Assiginissamut piffissanngortorlu iluatsippoq. Illuatungaani målernermik kinguneqartumik kalaallit qulingiluaqaarput, taanna qivi tunniussaq kusanassusaa. Aammalu naammassinera kusanaq. Suu. Milop aallartinnera assut nuannerpoq, qujanarsuaq. Uruguaymiut saassussipput. Isak Olsen. Olsen. Taakku. Angutimmarik Kreutzmann. Oj. Ai, attoraluaqaaq. Uruguaymiut utereermata aatsaannguaq aallaqqaataaneerfissaanut periarfissaagaluarami Maximo Cancio. Isertitsivoq. Kisianni kalaallit suli målimik ataatsimik siuarsimapput. Isak Olsenip piginnaasaa takullattaavagut massakkut. Rundgangerpullu Minik Dahl Høegh. Misilippai. Ja. Isertillugu. Isertitami sisamassaat. Tassa Minik siulliit iluatsinngitsoortareerlugit. Tassa tulleriiaarniarlugit naammaleqaaq. Suu, tassa. Unitsinneqarsinnaajunnaarpoq. Målinik marlunnik kalaallit siuarsimaqqilerput. Una assiginermik aamma kinguneqartissinnaagunikku målit siuaqqassutaasut pingasunngorsinnaappata. Suu. Eqqissiallaataassaagaluaqaaq. Assersuinerit tamarmik, målit tamarmik pisariaqarluinnarput maannakkullu. Andreas Lorentzen. Asserneqarluni. Kalaallit kontrallattaapput. Suu, taanna sakkuusariaqarpoq. Suu. Målit akikitsut pisariaqartippagut aamma. Kisiannili akikitsuunngillat, forsvarimi sukataarnerup kingunerisarpai. Uruguaymiut sunamita maannakkut misileriarniarpaat. Qujanartumik iluatsinngimmat. Eqquinnarlugit Milo Rosing akunngitsuulaarlugulu. Angutimmarik Kreutzmann ajunngivissumik Milomut tunniukkaluarpaa. Aamma Uruguaymiut titarnerup killinganiittortaat normu 2-mi kiatilik angigami initullunilu iliminut periarfissarsiuiniaqattaarpoq. Suu. Isak Olsen. Qaninnermut aallaqqaataani. Aallaqqaataaneertariaqarpoq una. Minik Milo Rosing. Yes. Ajunngilaq, eqqissiallalaarlutik aallaqqaataaneernissaanut piffissaqarluarput, minutsit 18 sukkat. Suu, assut. Nuka Heilmann iseqqippoq. Nuka kampi siulleq arsarluarnikooqaaq, kampilu aappaani angajua Miki Heilmann. Uani takussavarput qanoq arsarneq tigujumaarneraat. Mianersoqqussummik nittaavigineqarpoq nummer 22 kiatilik Sebastian Vecino. Tunioraanneq sukkatseqqittariaqarpoq maannakkut kalaallit tunioraannerat arriilligami taamaalilluni Uruguaymiut assersuiniarnerat ajornannginnerulerluni. Suu. Aporneqartariaqaraluarpoq. Yes. Andreas Lorentzen ikusimmitsinnguatsiarami arnalilluni aningallarpoq, kisianni annerusumik annerpasinngilaq, neriuppugut taamaassasoq. Eqalunnguaq Christiansen iserpoq. Tunioraannerat sivitsortuulerpoq. Kalaallit utaqqikatannaveersaartariaqarput, 6-0-imi assersuut. Isak Olsen. Minik Dahl Høegh. Akutaanik Kreutzmann, Eqalunnguaq Christiansen. Isertillugu. Kalaallit uani unamminermi siullermeerlutik målinik pingasunik siuarsimalerput. Akutaanik Kreutzmannip Eqalunnguaq tunillualaavikkamiuk. Suu. Isak pingaarutilerujussuuvoq massakkut. Kisianni aamma nalunngilarput taarsiisua Taatsiaq Villadsen ippassaq takutitsilluarnikuuvoq. Team timeout, Uruguaymiunit piumasarineqarpoq. El repliegue, cada uno con su táctica, cada uno con su estrategia. Solo uno juega para adelante con el balón. Y otra cosa, los punteros no dejen ir para adentro las circulaciones a la espalda. Métanse en el camino para que no puedan meterse a espalda del que sale. ¿Estamos bien con eso? Allá, allá. Démosle un poquito más de fluidez a la pelota. Solo tenemos que mejorar la definición. Vamos con eso. Dale. Mejor el repliegue y mejorar allá. Vamos. Dale. Dale, dale, vamos arriba. Assersuinermi arpaffia asserlugu timimik assiisarnissaq eqqartoreerlugu aamma saassussinertik Uruguaymiut sungiusaasuat eqqartutsiarpaa José Botellaalap. Suu. Isiginnaartut assut nuannerput. Erfalasut sumi tamaani. Kalaallit erfalasuat. Unammineq ingerlaqqippoq. 6-0 maannamut iluatsippoq, utaqqikatannaveersaarnissaq pisariaqarpoq. Aqqalu Sandgreen maannakkut isertinneqarpoq, Milo Rosing qasuersaartinneqalaarallartoq. Suu. Aamma inoqaqigami soorlu arsartunut aamma qasunarsinnaassasoq, arsarnerlu aamma sakkortusinnaalluni, pisariaqarpoq arsartut pausilaartarnissaat aamma. Nuka Heilmann. Ja. Isertillugulu. Nuka Heilmann isertitaa siulleq. Kalaallit målinik sisamanik siuarput. Muminnissap tungaanut målit taakku illersoriinnartariaqarput. Minutsit qulingiluaannanngorpoq. Put. Poq, put, put, put. Poq, poq, poq. Nummer 24. Suli ulorianartuliortillugu maannamut takorpianngilaq. Suu. Qujanartumik. Tassa anføreritut taasaat taanna immaqa ulorianarnersaavoq. Attoqissakkaluarpa. Aammalu nummer 13. Maximo Cancio. Nuka Heilmann. Isertitseqqippoq. Minutsini marlunnik anisinneqarpoq. Nummer 22. Sebastian Vincino, taanna mianersoqqussummik nittaavigineqarnikuuvoq aamma. Suu, soorluuna nummer 34 anisinneqartoq. Arsartumik ataatsimik ikinnerummata 16-nut kassersuinermi utaqqikatannaveersaarsinnaagunik arsaaqqisinnaalluarpaat. Uniorluilli. Massakkut piffissaqarluarput minutsi ataaseq sekundillu 30 suli arsartumik ataatsimik amerlanerusussaagamik. Massakkut Minik Dahl Høegh pausertinneqaqqavoq, Angutimmarik Kreutzmann, Akutaanik Kreutzmann, Nuka Heilmann silataaniipput. Angutimmarik Kreutzmann! Uani unamminermi isertitaa siulleq. Unamminermi uani siullermeerlutik kalaallit målinik tallimanik siuarput. Qatanngutigiit Kreutzmannikkut sanileriipput assersuinermi. Ai, sakkukippallaalaamik assersuineq målimik naleqarpoq. Guillermo Milian uani unamminermi siullermeerluni isertitsivoq. Milo Rosing isertinngitsuulaarlugulu. Taanna inissisimaffik aamma sungiusimavallaannginnamiuk illuatungaaneertarnermisuut iluatsitsiginngilaa. Suu, kisianni GSS-imi tassa Lars Ole Lyberthikkullu paarlakaajaattarput, massakkullu aamma Aqqalu Sandgreen GSS-imi arsaqatigiittarnerminni fløjit paarlakaajaattarpaat. Uruguay arsartuit tamarmiuleqqipput. Aportaangajalluinnarpoq. Aammalu taanna missillimaffigineqartariaqarpoq nummer 36. Pissillaqqippoq. Angutimmarik Kreutzmann. Ai. Eqalunnguaq Kukkufiata nalaani Christiansen. Tarsaq aallartinneqartussaavoq. Uruguayermiut saassussipput. Eqqaallugu taanna Uruguayermiut nummer 36-rtaat isuata tungaaniittoq ilimanarunnaarsoriniarlugu qeqqanut taalleriasaarsinnarluni pissilluni assut isertitseriallaqqippoq. Suu, aamma pissinnikkaavoq. Assorsuaq oqimaappasikkamik taanna Gabriel Chavarro. Eqalunnguaq Christiansen minutsini marlunni anisinneqarpoq. Minutsit tallimat sekundillu 20 amigaataapput muminnissamut, kalaallit målinik pingasunik siuaqqapput. Qanormita iliorniarpat kalaallit? Målmandi anisikkallarlugu saassussisut arfinilinngorlutik maannakkut tunioraapput. Aamma iluatsinngitsoorlugu. Måli Angutimmarik Kreutzmann. Målit inoqanngitsut annappaa. Angutimmarik qujanarluni. Suu, assut. Una måli isersimasuuppat Uruguaymiunut mumingajalernermi qiimmaallaataangaatsiartussaasimarpasikkaluarami. Suu. Massakkullu kalaallit ataatsimik ikinnerullutik. Assersuisut eqqorsinnarlugit arsaq qanivoq. Sekundit ingerlateruusaarniarlugit Milo Rosing nukinguteqarani arsamik aallartitsivoq. Angutimmarik Kreutzmann, Nuka Heilmann, ammavoq. Ajunngilaq, frikasseqattaarniarli. Suu, sekundit ingerlaneranni. Dommeri nappaavoq. Ja, Angutimmarik Kreutzmann! Målinik sisamanik siuarsimaqqilerput, minutsit pingasut sekundit 35 amigaataapput muminnissamut. Suu. Kalaallit assersuisui angivallaanngillat. Aalalluartariaqarput. Titarnerup killinganiittoq nummer 2 angeqigami aajuna. Isertitsillugulu. Uani unamminermi pingajussaa isertitsivoq. Gabriel Chavarro. Team timeout, kalaallinit piumasarineqarpoq. Yes. Aamma tupinnarpallaanngilaq ukua arsartut pingaaruteqarnerit anersaartortinneqalaartassappata. Suu. Mumereernermik pisariaqartinneqassaqaat. Atu Inti Olsen qanormita oqaasissaqarpa? Vi går igen rundgang. Rundgang venstre. Okay. Det er vigtigt, at vi holder bolden kørende. Vi holder bolden kørende. Vi skal have boldtempo lidt hurtigere. Ja. Så jeg vender den tilbage til dig, så trykker du 100%. Så trykker jeg. Aku. Ja. Aku. Aku. Jeg trykker 100%, så får du den fra mig, så hopper du op og skyder. Ja. Og skyde for fri. Og så hurtigt hjem. Der er 2 minutter tilbage. Vi skal ikke have flere mål imod os. Okay? Kom igen! De sidste. Saassussinermi arsap apuunniarnissaa annertunerusumik maannakkut eqqartorneqarpoq, rundgangimik aallartittumik tunioraannertik ingerlassinnarlugu, taava Minik Dahl Høegh Akutaanik Kreutzmann oqaluuppaa isertitseriarniartuusaareeruni imaluunniit sakkortuumik pressereeruni Akutaanimut tunniullugu toqqaannaq. Akutaaneq periarfissaqaruni måleriarsinnaanissaanut måleriassasoq. Rundgangerniarput. Erniinnannguaq aajuna Andreas Lorentzen aallarpoq. Nuka Heilmann, ja, isertillugulu. Uani unamminermi isertitaasa pingajuat assut arsarluarpoq. Suu. Målit nikiassutaasut taamaalillutik sisamaalerpipput. Nuka aamma saassussigaangami atuaruminaatsuuvoq, illuttut saamimmut talerpimmut ingerlasinnaasuulluni. Måleriariasaarsinnaallunilu. Minutsit marluk sinnilaannguarlugit amigaataapput, Inti Olsenip arsartunik oqaluuppai isertitseqqissinnaveersaartariaqartut. Nuka Heilmann assiilluaavippoq. Anginerugaluaqisoq asseriakkani. Suu. Kalaallit målit sisamani siuaqqapput. Attatiinnarniassagaat. Titarnerup killinganiittoq misilinniannguatsiarpaat, aap. Aamma isertippaa. Nukittullunilu tigummiuminaappaseqigami qassit kiilersuugaluarnerpoq. Suu. 100 kilo ataasimannavianngilaa. Taamaalilluni målit pingasut nikingassutaalerput. Uruguay 13, kalaallit 16. Minutsit ataaseq sekundillu 30 amigaataapput muminnissamut. Nuka Heilmann. Minik Dahl Høegh. Immaqa uani Aqqalu Sandgreen tigoriarsinnaagaluarpaa arsaq utaqqiinnartooramiuk. Minutsit ataasiinnanngorpoq. Isertitsisinnaveersaaqqissaartariaqarpoq massakkut, målit sisamat siuarsimareerluni målit nikingassutaasut marluinnanngorpata mumereernermut aamma pissangatitsileriaannaagami. Titarnerup killinganut piareeqqavoq. Piffissaqarluarput ulapinnatik. Suu. Mumilernissap Tikilivinneranut tunioraateruusaaqqaarsinnaapput. Suu. Nuka isumatusaarpoq qeqqisseqqaalaarami uani. Aamma una unammineq suli sivisungaatsiarpoq. Qanorluunniit pisoqarsinnaavoq, kalaallit piareeqqaannaavittariaqarput. Isiginnaartut nippaaripput. Akutaanik Kreutzmann, Minik Dahl Høegh, Nuka Heilmann. Isertippaa! Uani unamminermi isertitaasa sisamassaat. Sisamassaat. Minik Dahl Høegh minutsini marlunni anisinneqarpoq. Arsamik aallartitserialerneranni qanippallaarlugit nikorfasimasoq dommerit nalilerpaa, taamaalillutillu Uruguaymiut strafferlutik isertitseriartussanngortinneqarlutik. Isak Olsen, qaa, asseriuk. Sekundit ataasiinnanngorpoq. Ammut talerpimmut. Dommerbordimi aaqqitassaqalaarpalummat. Tassa sekundimik ataatsimik nikisiallalaarlugu minutsit 30-nngoreermata, maannakkut straffi taamaallaat pineqartussanngorlugu nalunaaqutaq inissinneqareermat takanna piareerput. Ai. Tassa ammut talerpimmut. Nikolas Fabre uani unamminermi aappassaa isertitsimmat Uruguay 14-eraarpoq, kalaallit 17-eraartut. Minutsit 30 siulliit sukkaqaat. Suu. Pingaarnerpaarli kalaallit siuaqqapput pingasunik. Taavalu mumereerlutik isaareersimaleriarpata maanngaanniit malinnaanerput nangittussaraarput, aamma naliliisartugut taakku piareersimannguatsiarput.